sei fó benefísiu integrasaun. Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór Asuntu Ekonomia, Francisco Kalbuadi Lay hateten, ho esforsu ne'ebé naruk, iha fulan Outubru mai Timor-Leste sei hola parte iha organizasaun rejionál Association of Southeast Asian Nations ka ASEAN, sei fó benefísiu ba ekonomia Timor-Leste nian. Kalbuadi Lay afirma ho adezaun loke dalan ba investimentu país membru ASEAN sira, tanba nasaun membru ASEAN ekonomia la'o dinámiku tebes. Vise-Primeiru-Ministru hato'o asuntu ne'e bainhira partisipa iha programa Midday Press ne'ebé organiza husi Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál foin lalais ne'e. Hala'o progresu boot adezaun ba ASEAN ne'ebé sei kompleta iha fulan Outubru 2025, i ne'e sei fó benefísiu integrasaun no investimentu ba ekonomia nasionál. Tanba ASEAN sai hanesan rejiaun ida ne'ebé mak dinámiku tebetebes, nia iha poténsia merkadu ida ne'ebé mak mais ou menos 700 milhões de habitantes. I ho rejiaun ida ne'ebé mak dinámiku i kresimentu ekonómiku rata-rata ho di'ak. Francisco Kalbuadi Lay afirma tan, Timor-Leste daudaun ne'e kumpre rekizitu sira iha pilár ekonomia nian, nune'e husu sidadaun hotu atu prepara an, tanba bainhira integra an iha organizasaun ne'e, sidadaun sira sei halo sirkulasaun la ho vistu iha país membru ASEAN nian. Balu dehan hanesan ne'e, agora hakarak tama ASEAN ba penonton de'it. ASEAN iha kritéria ida ke difisil liu iha OMK. Liuliu iha pilár ekonómiku. Pilár ekonómiku ne'e iha ita-boot hatene iha hira? Iha 11.000. Ne'e tenke kumpre. Ita on the way agora até Outubru, dia 7 ho dia 20 agora iha Outubru, Agostu laran antes atu adezaun ne'e, ita sei iha buat barak tenke kumpre, tenke akordu buat sira-ne'e. Klaru, ita mós tenke prepara ita-nia an, ita tama ona ASEAN, ita kumpre. Kompromisu ne'ebé mak ita asina, ita tama ona ASEAN, primeiru imi tenke prontu, hanesan. Ita kuandu tama ASEAN, automatikamente vistu la iha ona. Imi bá iha ne'ebé Singapura, bá bebas, imi bá iha Tailándia, bá iha ne'ebé viza, lalika. Sira mós hanesan, tama mai hanesan. Imi keta hakfodak loron ruma. Iha taksista ida mai iha ne'e, nia dehan ha'u hakarak kaer taksi. Ita labele dehan lae. Ho buat sira-ne'e ne'e la fasil ka ita tenke sosializa, ita tenke prontu tebetebes, la'ós husi governu rasik, mas husi ita tomak. Entretantu, organizasaun ASEAN estabelese iha loron 8 fulan Agostu tinan 1967, ho pilár tolu mak hanesan polítika, ekonomia, sosiokulturál, no Timor-Leste hanesan nasaun ida iha Sudeste Aziátiku, komprometidu hodi kumpre roteiru sira no sei adere iha fulan Outubru mai.